Dans un coin reculé du monde, au-delà des montagnes du réel et des plaines du quotidien, s'étendait un royaume invisible aux yeux des hommes, le royaume du sommeil. Là, le ciel était toujours teinté de bleu nuit, parsemé de lueurs argentées. Le vent y soufflait lentement, comme un soupir, et les feuilles des arbres murmuraient des chansons sans paroles. Au cœur de ce royaume dormait Hypno, le dieu du sommeil. Il n'était ni grand ni imposant comme les autres dieux de l'Olympe. Hypno était léger, presque éthéré. Il marchait sans bruit, ses pas effleurant le sol comme un souffle de brume. Ses paupières mi-closes semblaient éternellement fatiguées, mais son regard portait une douceur qui pouvait apaiser les cœurs les plus agités. Chaque soir, Hypno quittait sa grotte de velours pour parcourir le monde. Il passait d'un village à l'autre, d'une maison à l'autre, posant un doigt sur le front des enfants, soufflant un sommeil paisible sur les vieillards, calmant les angoisses des cœurs tourmentés. Son souffle était un voile de brume qui plongeait chacun dans le silence de la nuit. Mais cette nuit-là, quelque chose était différent. Hypno ressentait une agitation dans l'air. Un frisson dans la brise. Il s'arrêta, suspendu entre deux songes, et tendit l'oreille. Des rêves se déchiraient quelque part. Un enfant pleurait dans son sommeil, incapable de trouver la paix. Les étoiles clignaient plus vite, inquiètes. Intrigué, Hypno suivit le fil invisible du chagrin. Il traversa des forêts endormies, des rivières de silence, jusqu'à arriver à une petite maison perdue dans la campagne. Là, un jeune garçon nommé Elio tournait et retournait dans son lit, les sourcils froncés, la gorge serrée. Les cauchemars se bousculaient dans son esprit, formant des ombres noires qui grondaient dans les coins de sa chambre. Hypno se pencha doucement au-dessus du garçon. Il toucha son front, mais rien ne changea. Le sommeil n'arrivait pas. L'enfant luttait, enfermé dans un monde de peur et de brume. C'était rare. Très rare. Car même les dieux ont leurs mystères, et même Hypno n'avait pas toujours toutes les réponses. Il décida alors de faire ce qu'il n'avait pas fait depuis des siècles, entrer lui-même dans le rêve d'un humain. Il ferma les yeux, inspira profondément, et se laissa glisser dans l'esprit d'Elio. Le monde bascula. Il atterrit au milieu d'un champ sec, battu par un vent glacial. Tout était gris, terne, froid. Devant lui, des silhouettes menaçantes se dessinaient dans la brume. Des géants aux yeux rouges, des cris de loups, des éclairs déchirant le ciel. C'était ici que le cauchemar avait élu domicile. Hypno marcha calmement à travers la terreur. Là où il passait, les couleurs revenaient. L'herbe redevenait verte. Le vent se faisait tiède. Les ombres, d'abord furieuses, ralentissaient, puis disparaissaient peu à peu. Mais plus il avançait, plus il sentait une résistance. Quelque chose, ou quelqu'un, ne voulait pas qu'il atteigne le centre du rêve. Car au centre, il y avait une porte. Une porte scellée. Derrière, se trouvait le souvenir enfoui d'un chagrin que l'enfant n'avait jamais dit à personne. Hypno s'arrêta devant la porte. Il savait que pour ouvrir ce genre de passage, il fallait une clé qui ne se trouvait ni dans la force ni dans la magie. Une clé faite de souvenirs heureux. Alors il murmura, « Elio, souviens-toi » ? « Souviens-toi » murmura Hypno une nouvelle fois, sa voix se perdant dans le vent. Alors, il ferma les yeux et tendit la main vers la porte scellée. Un courant chaud se mit à circuler autour de lui. Le sol gris se craquela doucement, laissant surgir quelques fleurs pâles, fragiles mais vivantes. Et tout doucement, un souvenir s'éveilla. Elio, tout petit encore, riait aux éclats dans un jardin baigné de lumière. Il courait derrière un cerf-volant multicolore qui dansait dans le ciel. Une femme riait avec lui, sa mère, ses bras ouverts pour l'attraper, l'entourer, le soulever dans un tourbillon d'amour. Ce souvenir, doux et brillant, flotta lentement jusqu'à la porte. La serrure vibra, hésita, puis céda dans un petit clic presque imperceptible. Hypno poussa la porte. Ce qu'il trouva de l'autre côté n'était pas une scène terrifiante, ni un monstre, ni même une tempête. C'était un silence. Un silence lourd, figé. Et au milieu de ce silence, Elio. Le vrai ? Pas une version rêvée de lui, mais son esprit lui-même, recroquevillé comme un petit animal blessé. Le garçon ne leva même pas les yeux quand Hypno s'approcha. Il tenait quelque chose contre lui, très fort. Une peluche. Un vieil ours aux coutures effilochées. Hypno s'agenouilla lentement à côté de lui. « Tu es perdu, Elio » demanda-t-il doucement. Le garçon hocha la tête sans parler. Hypno resta silencieux un moment, puis reprit. « Ce que tu ressens, c'est le manque, n'est-ce pas » L'enfant serra la peluche un peu plus fort. Des larmes silencieuses coulaient sur ses joues.
Hypno posa alors une main sur son épaule, pas pour le réveiller, pas pour l'endormir, mais pour l'écouter. C'est cela qu'il avait compris en pénétrant ce rêve. Parfois, les cauchemars ne demandent pas d'être chassés. Ils demandent juste qu'on les entende. Elio souffla enfin quelques mots. « Je me souviens plus de sa voix. » Cette phrase fendit l'air comme un éclair muet. Hypno ferma les yeux. Il savait maintenant ce qui tourmentait le garçon, la peur d'oublier. La peur qu'un jour, tous ceux qui restaient de cette mère qui le faisait voler dans le jardin s'évanouissent dans le néant. Alors Hypno se leva. Il tendit les bras vers le ciel de ce rêve et prononça une incantation que seuls les dieux anciens connaissaient. Le ciel s'éclaircit doucement et un chant se fit entendre. Une berceuse. Une berceuse douce, enroulée dans des souvenirs, des images floues, des senteurs de lavande et des caresses tendres. Les yeux d'Elio s'écarquillèrent. Il reconnut cette mélodie. C'était celle que sa mère lui chantait chaque soir, quand il était très petit. Il ne s'en souvenait pas consciemment, mais son cœur, lui, n'avait jamais oublié. Le garçon leva la tête vers Hypno. « Tu l'as retrouvée » ? « Non, répondit Hypno en souriant, tu l'avais gardée en toi. » Autour d'eux, le rêve commença à changer. Le champ sec devint une prairie lumineuse. Les géants disparurent, remplacés par des nuages doux en forme d'animaux. L'air devint tiède, rempli de murmures rassurants. Le cauchemar était en train de se transformer. Pas parce qu'il avait été vaincu, mais parce qu'il avait été compris. Hypno et Elio marchaient côte à côte dans la prairie apaisée. Autour d'eux, les herbes hautes se penchaient comme pour les saluer, et des lucioles dansaient dans l'air comme de petites étoiles venues visiter la terre. Le ciel du rêve avait pris une teinte violette, presque onirique, entre le crépuscule et l'aube. « Est-ce qu'elle est là ?» demanda Elio d'une voix timide. Hypno prit un moment avant de répondre. Il observait les nuages en forme d'animaux, les fleurs qui s'ouvraient à leur passage, et l'air rempli de cette berceuse flottante qui ne semblait jamais vraiment s'arrêter. Elle est là, dans tout ce que tu ressens. Dans ce calme que tu retrouves. Dans les couleurs de cette plaine que ton cœur a recréée. Elio resta silencieux, mais une sorte de paix s'installait dans ses yeux. Il commençait à comprendre ce que même les adultes oublient parfois. L'amour véritable ne disparaît pas. Il se transforme. Il se cache dans les souvenirs, dans les gestes, dans la musique d'un rêve. Ils arrivèrent alors au bord d'un petit lac. L'eau était d'un bleu profond, comme du velours. Hypno s'agenouilla et invita Elio à faire de même. « Regarde dans l'eau, dit-il doucement. » Le garçon se pencha. Et là, dans le reflet tranquille, il ne vit pas seulement son visage. Il vit des images. Des moments oubliés, des fragments de jours heureux, un gâteau d'anniversaire trop sucré, une histoire racontée sous une couverture, des bras qui bercent, une voix qui murmure « Je suis là ». Elio sourit. Ce n'était pas un grand sourire. C'était un petit frisson au coin des lèvres. Mais pour Hypno, c'était suffisant. « Tu es prêt à rentrer maintenant ?» demanda le dieu. Le garçon hésita. Il regarda autour de lui, ce monde qu'il avait réinventé, ce rêve redevenu doux. Puis il hocha la tête. « Mais est-ce que je peux revenir ici ?» Hypno répondit sans parler. Il posa la main sur le cœur d'Elio. Et l'enfant comprit. Ce monde n'était pas un lieu qu'on visite. C'était un monde qu'on porte en soi. Chaque nuit, il pourrait y revenir, s'il gardait en lui les souvenirs précieux et la paix retrouvée. Alors, tout doucement, le rêve commença à se dissiper. Le ciel violet devint gris perle, puis blanc. Les nuages d'animaux s'élevèrent comme des plumes. Le chant s'éloigna comme une marée douce. Et le lac s'évapora lentement, laissant place au matin. Hypno, lui, se redressa et fit un pas en arrière. Son rôle était terminé. Le monde réel allait reprendre ses droits, et Elio, paisiblement, retrouverait le sommeil dont il avait été privé. Mais juste avant de disparaître, Hypno se tourna une dernière fois. Il murmura, sans que le vent n'emporte ses mots. « Souviens-toi que le sommeil est un pont. Entre ce qui fut et ce qui reste. » Et il disparut. Le soleil commençait à filtrer doucement à travers les volets entr'ouverts. Dans la chambre silencieuse, Elio dormait profondément. Son souffle était régulier, calme, presque musical. À ses côtés, la vieille peluche reposait tranquillement, comme gardienne de ses rêves retrouvés. Dans les cieux invisibles aux mortels, Hypno regagnait son royaume. Il traversait les nuages de songes, effleurant les étoiles encore endormies, jusqu'à retrouver sa grotte, creusée dans le creux d'un mont secret. Là, tout était silence et douceur. Les rideaux de brume flottaient lentement, bercés par une brise éternelle.
Il s'assit sur son lit de mousse et ferma les yeux. Un sourire léger étira ses lèvres. Il venait de faire ce que peu de dieux osaient encore faire, écouter un cœur humain. Dans le monde des hommes, le jour s'éveillait. Mais dans les rêves, quelque chose avait changé. Elio ne rêvait plus comme avant. Il ne fuyait plus la nuit. Au contraire, il l'accueillait. Car il savait que quelque part, au-delà du réel, un dieu au pas de brume veillait sur lui. Et ce soir-là, quand la lumière devint plus douce, que les ombres s'allongèrent dans le silence, Elio retourna se coucher avec un sentiment nouveau. Il n'avait plus peur. Il n'attendait pas que le sommeil vienne comme un piège. Il l'attendait comme on attend un vieil ami. En fermant les yeux, il murmura pour lui-même. « Hypno ?» Et dans les profondeurs invisibles de la nuit, Hypno sourit. Mais le monde ne s'arrête pas à un seul rêve. Au loin, dans une autre maison, une autre silhouette s'agitait dans le sommeil. Un autre enfant, une autre inquiétude, un autre cauchemar. Le monde était vaste et les rêves étaient innombrables. Hypno le savait. Son rôle n'était jamais terminé. Alors il se leva. Il marcha sans bruit, comme une ombre douce glissant entre les étoiles. Il quitta son royaume une nouvelle fois, traversant la frontière entre le réel et l'imaginaire. Chaque nuit, il était là, invisible mais présent, gardien silencieux de tous les sommeils. Et pendant que les enfants s'endormaient, que les cœurs inquiets se calmaient, Hypno poursuivait son œuvre. Non pas en imposant le sommeil, mais en le révélant. En rappelant à chacun que même dans les nuits les plus sombres, un espace de paix peut encore exister. Car le sommeil n'est pas une fuite. C'est un refuge. Un berceau. Un souvenir. Un rêve.